Amañ zo engavet da setu e Plouneour, Treas edo engavet an istor-se emañ. Istor gwir eo sañset ya. Hag edo ar fakteur an anvioù a zo tamm disheñvel deus Ploarzhel. Hon eus de Lostis, Raguenes, Jaouen, met amañ eo n'eo ket avel. Bez' eus anvioù hiroc'h e Plouneour-Traezh hag Brinogan hag e Lesneven ivez. Met da zo presius. Etu amañ e ti eta zo gavet e ti François-Marie ha Marie-Jeanne ha Jean Gwennegan. Ya, hag ur faktor en gavet da reiñ ar c'hourrier, bemdez e deu betek an tiegezh pennañ on da welet François-Marie ha Marie-Jeanne da zigas al lizhiri pe ar journal dezho. Hag amañ, setu Jean-René Bihan-Poudec eo. Jean-René Bihan-Poudec oc'h engaout ti Marie-Jeanne hag Hag ar François-Marie Jean Gwennig ah ya ah François ya amañ e lizher position salta e lizher ah lizher n'eo ket fakturenn eo ya ah non non n'eo ket non n'eo ket fakturenn eo pedadenn invitation ma deus d'an ti da evañ banne da zribiñ un tamm bara matre e vo gwelet peseurt zo 'barzh quoi e tu aet d'an ti asambles hag a digoret al lizher ha digoret e vountell gwin hag a banne gwin hag a tamm kig moc'h hag a tamm bara hag a oh se zo al lizher amañ oh se zo e amañ objet inauguration du nouveau super U de Plounéour ah hag a al lizher commencement-se ha président François-Louis Abervé-Guégan An directeur général, ar général zo ganto Tony, Jean-Yvon Premel-Cabic. Hennezh zo tonton da Jean-Pierre Premel, doare tonton tammig. Jean-Yvon Premel-Cabic, ha da c'houl Goulc'han Kervella eo ivez peogwir Cabic en deus gantañ ivez Jean Goulc'han Kervella. Ya. A zo laouen o pediñ ac'hanoc'h introun hag aotrou Abjean Gwennegan da zigor kentañ ofisiel Super U nevez hag a zo vont da gemeret plas al Leonard kozh dibaset bro pell zo. O gast a rast! Peseurt eo an dra-se? Dibaset al Leonard, ar re-mañ zo dibaset ya! Ah non eo ivez, rast a rast! Oh là là, lar facteur dezhañ. Mais va gasketenn facteur chom er gêr, domaj. Perak 'maout oc'h en em enerviñ morse 'lato? An dra eo progrès eo, me 'm eus er velo bremañ prestik m'eo er velomoteur matre, goude-se me c'ho en deux chevaux, Ha goude-se, piv 'oar mont-tre en helikopter met an dra zo progrès a zato war-raok quoi. E tu ma chomez war da giz e c'helli ket james heul ar progrès. Hein. Rabat dit em enerviñ, al Leonard petra a gav dit eo talvoudegezh al Leonard divide. Ha kompren 'ta, bon, me, da lun ez an da c'hoar Rollfleur. Karget leun a c'har a blok Jean Floc, a remork Roland Pagrand. Bon, allez, kulet aze, e korn al leur eo. Hag a-dustum dimeurzh mintin da c'hwec'h e lamman war ar Renault Super 6D nouvelle génération. 12 vitesse a-raok, c'hwec'h vitesse a-dre. 46 vo en ar c'hapo. Ha, ha n'eo ket gwir, eh, me gav dit 47 eo la va facteur. Hein? Ah, ah ya, te gav dit, te c'hoar pegement a chevaux ra an traktor-se? Ah ya, ya, la facteur. 46 chevaux, unan ar c'hapo, hag un azen azezet war ar siège. Oh non, ne dit Fonctionnaire toullvarer Ah PTT, e gall e vez lavaret petit travailleur tranquille, hag e gall e brezhoneg vez lavaret pourmen tarda tina. PTT, hein Oh, gast Ah ya, facteur là, me rabat dit, facha morse. Perak lavar din, ya, bon, met on ket evit ar c'harr ar c'houvleur, ar trakteur Renault. Mont a ran war hent an dre zo depot-chou, quoi, ar syndicat. Hag a ran, bon, just e-kreiz emañ Leonard war an hent. Aze e tardont da c'hwec'h d'ar mintin. Tre kein al Leonard n'eo ket dirak eo ni vu ni connu. Allez, jaillo, buan! Allez, deus amañ! An gast Petra zo gaster kozh? Ar gaster kozh an zo en tim n'eo ket ket juron eo neuze ni zo beau peulzon nemet a vezont ba gaster kozh a zo hanter kaloaz icho c'hwezez ket oh allez d'an depot chou hag ma zan e boutailhoù me vo gwell e fall an dud a c'hoar ma universier icho o ur gaster là ya là j'arrivo ta dit et tu ba daou litr Set daou litrad dit Hey, ya, ya Ah, mat eo, buan neuze Ha pegement eo Oh Daou lapin disul m'an out ket rezo da bakañ anezhañ Quoi An dra zo service de proximité Hag ouzhpenn Hag ouzhpenn. Ha sal, ha peogwir out er c'hilion mat, me roio dit an dra e litrad hanter eus penaos dra zo penn ar ru deus Lokorn, Audrey Cheminant eo maer Lokorn, an zo peseurt un marque marque il vaut mieux boire un coup de penn ar ru que d'avoir une piqûre dans le cul. Ah, ja. Ah, ja. Ben là, zo politique tout là. Ja, ja, ja. Dans le cul, zo là, zo médecine, ya, concurrent de ja. Ba, ba, non, si tu, ker a dra, tu, André, karget on dra, karget barzh an trakteur ha dihas da depot chou, quoi. Ha bremañ, kompren 'ta petra renkin ober evit mont da bakañ morse. Ez an da Super-U, rankan kemerat. Er c'hadi, touez an dud morse, hop. Hop là, hop là, hop là. Ha tout ar merc'hed o vet ac'hanon Oh là là, allez salta, allez petra allez laka gwin e-barzh, allez. Ha gwin. E-pad ar c'hadi morse, ha ha. Ah ha ha ha, emañ a-doare, emañ ket eva a-doare, ya ya, gaoz a zo ar reg a ra tout al labour, emañ ket pourmen, ya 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 ya. Oh la fenian du eo, ya ya ya. Oh la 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 la, ah hey. Hag aze da c'houde-se, e renke sin gaout dirak er plac'h ruz ha gwenn, la neule de peinture war e figur tout Alors, Ganeoc'h-c'hwi emañ ar carte de fidélité, aotrou. Fidélité war eur. Ah, zin ket eus Super-U, ha zin ket holl. Hag ast a rast. Me, Marie-Jeanne, ne gavet aze, me, te zo un terzo, te Peus ket lennet tout al lizher Al lizher, peseurt zo gavet nann Ah, oui. Ah, an Assemblée générale, l'inauguration, gant le vezo Le pétillant de l'amitié roet gant Veuve Amion d'âge, Veuve Amion, champagne sur bouchon. Hop là Hop là Heuliet gant er pred spontus aozet gant restaurant Beckham dorgenn Plouider. Oh non, Didier Oh gast Ah gast a memes tra e donne dommañ chom pas mont Petra a ra lavaro ar re all neuze ma'z an ket, ma'z an ket, emañ zo klañv, oh ya, lavar ar grek, emañ eo da eñ da mor eo, ha mor pa 'z ez soñjal sevel da mintin, lakaat un taol botez d'ober ne voujont ket, met peus ket bet ejañ sailhoù gwellin deus-tu c'hell eo, oh là là là, ouh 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 deus-tu, ya ya setu, renket eus mont memes tra Assemblée générale, Super-U Plouider, euh, Plounéour. Hag aze edo tout ar politik edo maer maer Plouneour, maer bras Lesneven, Roger Calvez, conseiller général, edo Alphonse Argel, edo Gabriel de Poulpiquet, Antoine Caille, tout ar re hag a veleien tout hag eskob Kemper eo ivez, an eskob Kemper, oh voilà. Oh, setu graet er gouel spontus hag a leun a draoù da zrebiñ da evañ hag a bez e oa un tamm konk evit nae vout o lâret deoc'h bez e oa un tombola ma kerez hag un tombola un dra bennak da c'hounit e de traoù bihan a-walc'h e velo petamant e vroetenn-me ar priz kentañ edo er voyage à Qingchong en Chine oh alors ez eo bet roet gant ar société ping-pong fournisseur exclusif de boutons-koad nouvelle tendance boutons-koad en plastique evel-just ah ah hey ah ben ar priz kentañ eo François-Marie Marjand obligé da vont da Chine et tu oh là là kerzhus da c'hounez à l'Assemblée générale kemeret an autocar Kerandel Plouescat an autocar Le Roi à Lesneven hag ar Brest an train hag gouneze Orly Caravelle ha Duhast treuzek Chine an dra-se voyage organisé gant le voyage Salin Holidays oh ma deomp neuze da Chine da welet peseurt zo hein. Et puis, juste une vez kentañ, passé brav an traoù. Oh, gwelet tout, hein. Les Chinois, attends, mais plac'h-mañ an traoù ganin. Edo, ha, arrête, edo. Ah, ta kou, là, zo drôle, hein, hein. Ah, to kou drôle, ganto, hein. Hag o plant a riz tout, oh là là. Ha sa pailuri, ha paillara, ya, ya, pinvidik int ya, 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 hop là. Hag neuze welet montagnoù tout all, oh, nag a pegen brav eo. Er sizhunvezh dispar. Met er vije gavet an eil sizhunvezh e komañse da vezañ nec'het ha paotr. Met al c'holl-fleur a zarevo, metio. Ha an amezeien a drouc'ho o re deoc'h dezho, ha ni omp re deomp-ni a choumo da drouc'hañ. Hag an dud a c'hoarzho diwar hon fenn. Hag en e c'houlenn en tra, le brein vacin notre. Oh, gast a ras, poent mont da gêr en-dro. Ha poent mont da gêr. Oh là là. Hag aze Eno Hag aze eno Lad Marjan, ben me zo mont da welet chef de gare war dia, ha voilà, eus unvez, me Marjan a war dia, met dal ket boan dit bleujal kement-se, hein? E ben, se ket deomp, ne c'helli ket mont kuit a-raok dizunvez peogwir. 15 jours, voyage Salin Holidays, diouzh eus unvez eo, hini ket mont kuit a-raok. Oh non Dieu, me zo vont da gêr, l'an E ret eo mont dessus. Hag me, ket da gaozeal digatañ, hennezh ne ouezo na galleg na brezhoneg, hein, emañ tre da saozneg kennebeut. Ha mont a ran memes tra, setu, peogwir e penner edo dezho penn kalet spontus, hag aet da welet Neuze e Bro-Chine da welet Ching-Chong da welet chef de gare. Amañ, me, François-Marie, me zo vont en-dro da Frañs, Bretagne, Plouneour, o gast. Hag ar Chinois, e dindan, kichen e vare bureau edo aze, edo, edo ket derc'hel holl oa. Estrañjour leun a garantez biskoazh kement-all. Arabat deoc'h blojal 'vel un tarv dirollet. C'hwi zo vont da Plouneour-Traezh petramant Plouneour-Menez. Voilà. Menez, vous dire. Voilà.